tolong dong, saya dikasih kepastian. Sebentar dikasih, sebentar enggak. Sebentar dikasih, sebentar enggak. Horas, mejuah-juah hita karina. Boha do kabar, sehat do hamu kan? Jadi nga 3 minggu on ndang adong ahu mambaen video. Ala marsahit. Marsahit pikiran, marsahit partondion, dohot marsahit parhemengon. Jadi, adong ma sada cerita dang i. Jadi cerita on di bagasan ni sada angkutan umum, bus. Sian Medan tu Kabanjahe. Jadi biasa ma antar marjarak ma i bagasan ni aha on kan, bus on kan, ala ni covid-covid on. Jadi tingki i dang i adong sada ina, mama muda ningon ma, parsorangan dope. Jadi sian Medan tu Kabanjahe, naeng laho sian Medan laho tu Kabanjahe. Ibuan gelleng i on, marumur 1,5 taon dope. Jadi biasa ma molo 1,5 taon kan manusu dope kan. Jadi tingki i songon na rewel, goarna pe di bus, mohop. Jadi ro gelleng ni on, gelleng ni inanta on. Itarusi imana ma kan. Dung piga menit dipalua, tangis ma anak ni on. Oe, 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 ninna kan. Ro inanta on, mama muda on. Eh, minum nak, minum nak. Oh sayang, oh sayang, ninna kan. Jadi ro gelleng i on, dang i isabun muse minum. Dung piga menit ala ni mohopan, dang i dipalua muse, tangis ma muse. Ro inanta on dang i, cepat nakku, cepat nakku. Masih lama lagi ini nyampenya ini, minumlah nak, minumlah nak, ninna kan. Isabunhon muse dang i. Jadi dipalua muse. Bajuk roha ni inanta on dang i. Aha ma didok ni inanta on tu gelleng kan. Cepat nak, cepat nak, minum nak. Nanti kalau nggak minum, kasih sama om yang di sebelah, ayo, cepat, cepat, ninna kan. Pas kebetulan tingki i adong sada ama-ama. Kebetulan hundul di, dang na i lambungna i, siberang. Aha do maksud ni inanta on, ninna inanta on kan. Jadi antar ditingkir amanta on inanta on, ninna kan, bah. Menarik, ninna kan. Jadi isabunhon muse. Itarusi ma muse kan, itarusi. Dipalua muse. Ba muruk ma inanta on tu gelleng i on kan. Cepat itu nak, minum, kasih nanti sama om ini, cepat. Mangantusi ma gelleng i on kan. Ba iulakhon ma muse, minum ma muse imana. Kan. Minum ma muse imana. Dung piga-piga menit, tong songon i, goarna pe na panas kan. Ro inanta on. Aha ma didokkon. Nanti mama betulan kasih ini sama om ini ya. Ya, cepat itu, minum itu, ninna kan. Jadi ro ma amanta on, dipinsang ma. Aha ma didokkon. Ito, unang gabe tarkirim ia baen hamu ito, ninna. Ro inanta on. Aha do maksudmu ito? Tolong dong, ro amanta on kan. Tolong dong, saya dikasih kepastian. Sebentar dikasih, sebentar enggak. Sebentar dikasih, sebentar enggak. Tahu itu, udah jauh kali rumahku kelewatan, ninna. Kita pola hata-hata ni inanta i kan. Wah, gabe tarkirim amanta on. Nga lewat jabuna ala ni tidak dikasih kepastian. Jadi i ma jo cerita sian au ate. Salam sehat luar biasa. Horas, mejuah-juah hita karina.